salida, me he cortado pero no me alivia. Me libera entre rejas el delirio, pero eso no frena la agonía. No era mi deseo seguir viva, llevo tanto perdida que conozco a fondo la anatomía de mi apatía. Si tú tienes miedos, yo tengo al menos 500. Por eso la mayoría del tiempo no me creo ni me siento. Ya sé que lo que falla no es mi intelecto, me siento por completo un defecto desde que recuerdo por cómo estoy por dentro. Y solo es otra inseguridad que me hace ir más lento, pero saber que no es cierto no me da aliento. Y en crear y destruir soy nivel experto, porque soy esclava de mis sentimientos. Pero por más que exclama no me arrepiento, porque el dolor de una humillación no se olvida, pero en el papel siempre me supero. Hay días que logro seguir la diatriba de mi cerebro y escribiéndolo oxígeno. Y para quien crea que le miento, que crea lo que quiera, pero me presento. Yo era la tonta de la clase, por eso ahora es mi momento. El conjunto de las ganas de vivir que genero de la nada es mi talento. Yo ya al fin recordé que estoy ávida de conocimiento. Esto va por mí, por cuando me creía lo que me decían. Que yo era un esperpento cuando entre ellos era y sigo siendo una entre cientos. Y ya vaticino el desconcierto, ya asumo que lo que ahora vomite estará a ojos de la crítica. Pero gracias a esto ya no seré otra suicida en la estadística. Y aunque me asesto críticas de forma compulsiva y estas se hacinan, porque al fin me libré de su mente corrosiva, pero no de la mía. En la batalla siempre hallo razones que me amotinan, por eso nunca está perdida. Esta es mi sublevación sobre mi mentira. Llevo años creyéndome insensible, lo soy mucho más que la mayoría. No tengo límites, pero es lo que da nombre a mi avería. Y lo sé porque busco la prueba empírica. A falta de una estabilidad anímica, me daño para no quedarme paralítica. No aparenta ser una cuestión científica, no salgo porque esta sed se ha vuelto vampírica. De modo que me declaro desde casa paciente clínica. Siempre es complejo hallar las palabras, voy quemada y sin solución anestésica. Me asaltan imágenes macabras y mi tristeza es endémica. Fuera de la libreta soy patética y dentro soy enfática y poética. Ya no me pongo tan histérica, pero mi miedo huele a fosa séptica. Pero también tengo unos cojones gordos a pesar de la estética. Conservo el calor mejor que una manta térmica. Soy densa porque mi verdad equivale a una fuerza magnética. Por eso vivo más tensa que una torre eléctrica, propensa a sangrar en esta cárcel hermética. Y aunque ya no estoy cadavérica, vivo atrapada entre versión fonética. Mi pensamiento es una pértiga pérfida y me como la cabeza de forma sistémica, porque tengo afectada la conectividad neuronal y dañada la mielina. Soy víctima de mi condición maladaptativa. Siempre me cuestionan pero no es inventiva, pues me falta disciplina para mantener una mentira. ¿Qué quieren que les digan? Eso soy pasiva. Y entonces preguntan cuál es la parte positiva de contigo ser abusiva, pero no cuestionan hasta dónde arraigó esta semilla negativa, ni quién la regó, ni por qué me ha vuelto vengativa, ni por qué he estado una vida entera más que dividida, porque no ha sido solo una etapa disociativa, emocionalmente a la deriva. De ahí mi actitud esquiva, si no hablo con nadie como no quieren que escriba. No veo salida, me he cortado pero no me alivia. Me libera entre rejas el delirio, pero eso no frena la agonía. No era mi deseo seguir viva y llevo tanto perdida que conozco a fondo la anatomía de mi apatía. Si tú tienes miedos, yo tengo al menos 500. Por eso la mayoría del tiempo no me creo ni me siento. Ya sé que lo que falla no es mi intelecto, me siento por completo un defecto desde que recuerdo por cómo estoy por dentro. Y solo es otra inseguridad que me hace ir más lento, pero saber que no es cierto no me da aliento.